Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los qhia lub app ua kom video nws, ua kom phub tiv tas nws nce sai os. Xws li yog lub no, lub no yog kuj niam xa mus kom neeg sib pab, sib pab lawv tiv tas yom. Thaum nyuam qhuav rau peb cov nyuam qhuav YouTube tshiab tshiab tsis tau muaj neeg tiv tas ntawd na, ua phwj kom nto video tso mam li, nto video thiab nto phub tiv tas tso mam li tsis ua lawm yom, los tau yom. Yog hais tias nquag ua no mas lub no nws tseem nce sai dua lub saum no. Nquag kov na. Peb nkag mus saib yom. Tawm los na, thaum nej nyuam qhuav download tshiab tshiab los mas nws tsis zoo no, nws lawv pem sau npe, sau yus tus lej xov tooj yuav nyob hauv tus YouTube no los yog tus lej xov tooj nyob hauv yus lub xov tooj no, thiab sau yus lub npe ces mam li nkag los tau nab no yom. Tab sis thaum nkag los rau nab no mas nws tawm ib qho ntawd los mas txhob kov li, txhob kov li tias ntev ntev pliag kom yus nab cov no tuag kiag, dub kiag, rov qab cig, yus rov qab pawj cig kiag ces mam li tawm qhov a nub nyab los mam nyem mus yom. Yog qhov tseem tawm ntawd kiag no ces txhob maj nyem. Yog nyem qhov ntawd ces yuav lawv tos ib hnub 24 xuab moos yom, yuav lawv tos ntawd. Lub app no ces nws xws li no cov no, cov no ces yog kuj na, seb coob coob no, cov no ces cov neeg xa tuaj ne. Kuv nyuam qhuav laib ib ob peb plaub, plaub lub yom, tiam sis lub hauv no nws tsawg zog neeg na. Tag nrho ces neeg ces lub no coob sab plaws na, lub nab tas zoo no na, pem ntawd cov los yeej tawm yom. Neeg coob coob no. Seb lawv xa coob tiag tiag tuaj no ces yus nias rau hauv qhov no ces kuv mas kuv tsis tau copy link tab sis kuv zoo nkaus copy coj cia ces peb saib qhov no. Peb copy yus tus link ntawm yus tshooj YouTube los. Ces yus tso no ces kom lawv peb tiv tas yom. Ho yog tias li no nyuaj ces lawv tsis tshua mus, ces mus li ntawm no na. Mus li qhov ntawm no. Thaum no mus nrog li no ces ib yam li lub app Messenger yom. Ces yus xa yus tus link mus. Xa yus tus link no mus kom nws tiv tas yom, tab sis zoo nkaus no, tus no, tus no nws xa tuaj kuv, kuv tiv tas nrog nws. Tus no kuv xa mus rau nws tab sis mas seb nws puas tiv tas. Tus no los nws xa tuaj thiab kuv xa mus yom. Qhov no nws twb xa kuv xa no mus ces nws twb tiv tas no yom, tiam sis nws tsis nyem qhov than mom yom, nws nyem ntawm no. Nws nyem tas no ces kuv pais nyem rau nws ib yam li no thiab, nws nyem cas rau yus ces yus nyem cas rau nws thiab. Qhov no qhov sab hauv ces nws qhov xa tuaj tshiab. Kuv xa no nws ces nws xa no tuaj thiab ces kuv pais tiv tas nws, kuv xa nws mus xa kuv thiab no. Nws twb sau tias sub no, nws tiv tas rau kuv yom. Qhov no kuv nyuam qhuav xa pab tas ces nws tiv tas rau kuv ces kuv yuav pais tiv tas rau nws thiab no. Yog li no ces kuv pais nkag hauv nws tus website no, nkag hauv no mus. Nws tiv tas yus li cas ces nyem li ntawd yom. Yog tias nws nyem lub tswb lawm ces yus tau nyem lub tswb thiab, yog yus tsis nyem ces nws rov qab xa tuaj zaug ntxiv thiab no. Tiag tiag mas daim video no mas yuav tsum saib kom txog li ntawm ib nta ntawm no na, mas yus tiv tas mas YouTube thiaj xa tuaj lais ngas rau yus. Ho yog tias puag tom hauv paus no ces yus cia Tiv tas no ces YouTube nws tsis xa rau lawv yom. Tab sis lawv ua li ntawd tuaj yus kom yus ua no yom. Thaum yus tiv tas tau no ces thaij no tsus, thaij no tsus ces rov qab mus. No ces xa rau nws yom. Xa no rau nws ces tau lawm. Seb kuv nyuam qhuav qhov kuv pas tag qhov kuv xa mus ntawd nws xa tuaj ne, nws nyem no ces nws xa nws lub tuaj ces kuv pais tiv tas rau nws thiab yom. Tiv tas li nws tiv tas rau yus na. Ces thaij phaj, thaij no ces mus xa rau nws. Neeg coob heev na hauv no. Nej xav kom tus twg, nej pheej tus twg xa rau tus twg los tau tag nrho. Xa coob coob ces haj yam zoo, xa mus coob coob ces lawv tiv tas yus li coob ces haj yam zoo yom. Seb qhov no nws twb kom kuv subscribe nws, tus no nws xa tuaj kuv. Lub no nws yeej pheej tau zoo dua, cov no ces yog cov neeg kuv lib ne, kuv xa mus na, yeej tau mus no thiab yom. Ho thaum nej nkag los, nej nyuam qhuav tas los kiag ces tsis tau tawm no, tsis muaj dab tsi li ces nej mam li pais kub ham saum no, kub ham cov kuj no yom. Pais sau YouTube, subscribe no, sau no ces yeej tawm ntau no yom. Ces pais, yuav siv lub twg ces pais nyem lub ntawd. Ces kuv sim lub no, kuv siv lub no ces yeej tawm na, vim tias kuv twb siv lawm. Li no xwb yom, lub app no na, nws zoo yam li online na. Sib teb, sau ntawv sib teb kaw lus los tau. Qhov kaw lus tim no tab sis mas lawv tsis pub kaw. Ib leeg no mas lawv thiaj pub, hauv kuj ces lawv tsis pub ne. Swb pov tseg, yam li WhatsApp thiab no qhov no na. Yog koj kaw lus ces koj cia li tso plhuav no mus xwb, yog koj tsis kaw ces koj swb pov tseg na. No neeg txawv teb chaws lawv siv coob heev tiam sis zoo nkaus peb yog Hmoob tsis tshua pom siv pes tsawg yom. Ho pais hauv Facebook na, nws muaj ib co kuj hauv Facebook na. Seb cov no ne yom, kuv nkag lawv kuj ces lawv xa tuaj li no tshwm ntawm hnab Face no tas li yom. Ces pais rau ntawm lub tswb no, koj saib lawv cov lawv nyem nyem qhuaj qhuas no tuaj ces yog lawv sib xa tuaj yom. Kuv tso no yog kuv tso tus es xooj no yog kuv ib xooj yom. Qhov no kuv share ntawm nws tus Facebook coj los copy link tso hauv no. Lawv comment thiab lawv tiv tas no, lawv thaij tuaj no ces kom yus tiv tas rau lawv thiab no qhov no. Tus Face no na, peb kub ham saum no. Kuv twb ntaus lub npe sau li saum no. Ob lub no yog tag nrho kuj na. Nkag mus lub twg los tau. Nej mus ntaus lub npe no pes pheej rau lawv ces pes pheej kom lawv txais koj ces tus cov khoom no txais koj ces koj nkag mus tso rau hauv no xwb yom. Lawv tso coob coob tag zog hauv no Hmoob, hauv no, lub hauv no yog Hmoob nkaus nkaus. Ces mus rau ntawm qhov ntawm no, qhov sau sau ntawd no. Ces mus nias ntev ntev no ces vas no yom, tab sis kuv tsis tau copy ces tab sis kuv muaj li nyob ntawm no ces kuv tso no rau yom. Tso no rau. Tej thaum mas nws tsis tawm yom. Tiam sis mas nws tawm nyob ntawm no. Qhov no mas yog kuv muab ntawm ntawd los ces nws thiaj tawm no. Yog tias koj pem copy los pas no ces nws tsis tawm li no lawm no. Seb kuv twb tso no ne, twb tso ib co tso no ntau kawg thiab. Hauv lub kub no. Pais rau hauv lub kub no. Rov qab tso ib zaug ntxiv thiab zoo cas yom. Seb lub app peb tas lawv xa tuaj. Tso phab no yom. Tiam sis mas kuv tsis copy tus link ces nws tawm peb no. Tab sis yog nej copy tus link ces nws yuav tawm ib yam li cov pas tas hauv. Ces qhia no xwb, cov no seb lub kub no twb tias peb Hmoob sib pab ua YouTube yom. Kuv muab ua lub kub na, tab sis cas pom ib lub xwb. Coj ib lub nyob rau ntawm qhov me npuaj 22 no mus. Ntau kawg li no xwb. Leej twg xav kom Hmoob sib pab ces nkag mus hauv cov kub no, ob lub kub no ces yuav sib pab, sib nias subscribe, kom tiv tam, kom like rau hauv no yom.